Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 16, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 4:16, Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ uiˍ la piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ muiˉ dawˇ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ chaw awˬ ha hpehꞈ la tuˬ awˬ pon htawˆ chehˇ ve htaꞈ mui nyi chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi mui nyi mui nyi-a ve chi awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ leh, teˇ naꞈ htaˇ k'o suhˆ tcuhˉ pui lonˉ te-a ve, suhˆ htawˆ paˍ chaw htawˆ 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 baˬ htawˆ baˬ htawˆ baˬ leh, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tawˆ la ve, chaw oˇ ve aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ taˍ maˍ daꞈ lonˉ leˬ k'oˆ le, jawˇmawˇ lonˉ leˬ k'oˆ law ne. A poˍ-a, nawˬ meh jawˇmawˇ lonˉ leˬ k'oˆ, suhˆ muiˉ dawˇ lonˉ hk'awꞈ chehˇ-a ve nawˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le, hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh yaˇ ehˉ chi na nyi ve. Yaˇ ehˉ na nyi ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ suhˆ muiˉ dawˇ lonˉ yoˬ. Suhˆ muiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve-a, suhˆ muiˉ ku lonˉ oˇ ve chi a, suhˆ htawˆ paˍ teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ leˬ k'oˆ ve awˬ ha keu taˍ leh, maˇ loˍ ve htaꞈ htawˆ baˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ leˬ k'oˆ ve awˬ ha tawˆ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui ve awˬ ha tawˆ la tcuh gaˇ k'o kaꞈ tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ muiˉ dawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve awˬ ha cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ te ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ ve yoˬ. Awˬ to cawˬ ve yoˬ. Shaˉ maˇ g'awˬ puiˉ a shaꞈ maˇ teꞈ. Ca taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ meuˇ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ, teꞈ a laˇ ve, teꞈ a laˇ ve chaw chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw teꞈ ve a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, a htoꞈ ma ve awˉ lawˉ cawˬ a law le k'o, yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ to teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ to oˇ ve cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ ve co ha teˇ maˬ k'awꞈ chehˇ a leh, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hoꞈ awˬ ha nyiˇ maˬ cawˬ taˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve sheh g'aw taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ 4:16, Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ceˇ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawˬ g'a ve awˬ to awˬ ha luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ jeˬ aꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ la tuˬ chi, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ meuˆ keu laˇ ve yoˬ le. Naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo shaˉ meuˆ keu ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo meuˆ keu a laˇ ve, meuˆ keu a laˇ ve oˇ chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˆ la ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve, chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ la ve. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ kawˆ cheˇ cheˇ ve le, nyi ma hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu meuˆ keu piˇ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a shaꞈ meuˆ keu a laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo meuˆ keu a laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teꞈ ve co ha chi teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ lehˬ, co ha, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, na yuˬ ve, henˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to co ha, awˬ ha teˇ maˬ chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ, paw la ve awˬ yanˇ te leh awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve yoˬ, mawˇ la ve yoˬ, naˬ ve yoˬ, naˬ leh cawehˬ ve yoˬ, naˬ leh chiˇ kuiˇ k'ai ve yoˬ. Mawˇ la, maˇ naˬ k'o kaꞈ chu peꞈ k'ai ve awˬ hoꞈ ha chaw luˬ k'ai tuˬ paˇ k'ai tuˬ ve, mawˇ la chehˇ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shawehˍ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve kaꞈ chi hk'e te uiˍ la chehˇ ve, Ca taw ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ uiˍ la chehˇ ve chi ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ uiˍ la tcuh la g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ to teˇ maˬ lehˬ, paw la ve aꞈ te leh suh ve aꞈ leh ve awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh paw la k'o, ngaˬ hui awˬ to chi hpehꞈ la ve, chi ve lehˬ uiˍ la leh naˬ leh mawˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh suh ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ naˬ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma gu kaꞈ gu, hpu shi hk'aˬ ma kaꞈ peu peu peu, a naˬ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hpu taˉ leh naˬ gu taˉ ve hk'aw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o naˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ maˇ ponˬ g'a, chaw hpehꞈ ve pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ca luˬ ceˬ puiˉ leh a naˬ a gawˬ i ve tiˉ k'o cawˬ a cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ k'ai. Mawˇ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ mawˇ gaˇ leh mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ceh gu a gu hk'aˬ ma shehˍ kaꞈ shehˍ, htawnˍ ma naˆ tsuhˇ yehˇ kaꞈ yehˇ. A shaꞈ shaꞈ uiˍ a laˇ k'o shaˍ mawˇ ve awˬ hoꞈ k'oˆ chi nawˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Chaw naˆ paˍ hpehꞈ ve Michael Jackson hpu shi maˇ maˇ peuˬ leh yawˇ ve awˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ ma gu a gu, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ngaˇ chi hk'awehꞈ ceh kaꞈ yawˇ a shaꞈ suh k'ai taˍ ve. Ca taw leh awˬ naˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ gu leh na e ve maˇ heˆ, peu eˬ ve maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ chehˇ tuˬ ve mawˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ behˬ a leh faˇ leh g'a mehˆ teˇ shaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le mawˇ la ve awˬ hoꞈ tawˆ la tuˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve k'oˆ ve chi kaꞈ a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. Suh k'o mehˉ k'ai, suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ to chi ve lehˬ suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi nyi ma maˇ luˬ a htoꞈ ma le, yawˇ ve awˬ to suh kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to teˇ maˬ chi awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve pa taw le. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ k'o cawˇ leh maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a leh kanˉ te laˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha k'o yawˇ caˇ keu a ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, vitamin hpehꞈ e leh awˬ suhˍ caˆ hk'a geh k'ai leh tuˇ tuˇ teuˇ ma awˬ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve hk'e, awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ-o ve teˇ hpaˍ k'o aˉ k'aꞈ yiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve yoˬ. Tzuhˇ piˇ ve aˉ k'aꞈ yiˍ ve, lehˬ caˇ keu ve tzuhˇ piˇ ve dawˬ keu ve, caˇ keu dawˬ keu ve tzuhˇ piˇ ve aˉ k'aꞈ yiˍ ve tawˆ e ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ k'o yawˇ chehˇ sha ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ keu ve caˇ tuˬ lehˬ awˬ to teˇ ma, awˬ to teˇ to ma loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ jawˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ yawˇ kanˉ te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, henˇ ve, na yuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, oˇ ve chaw laꞈ sheh k'o piˇ ve kanˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Hkui sheh k'o k'ai ve kanˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Naˍ paw k'o na ve kanˉ, mawꞈ k'aw k'o yaw ve kanˉ, caˇ ve kanˉ, mehˆ shiˍ k'o nyi ve kanˉ, naˍ hk'awˇ k'o nuˬ ve kanˉ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw caˇ keu taˍ ve awˬ g'aˇ pa taw, awˬ to teˇ to ma kanˉ te g'a tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo, ngaˬ hui co ha hk'aw lo loꞈ e a laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ chi yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ lehˬ mawˇ k'ai kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ neˇ la ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ to awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui gu chehˇ ve laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ aꞈ tiˉ caˇ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui co ha awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ te-o laˇ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha meuˆ keu laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ, co ha chi teˇ maˬ chi a hk'e liˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Co ha chi teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve teꞈ ve co ha chi teˇ maˬ kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ guiˬ k'oˆ a ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve maˇ heˆ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo meuˆ keu laˇ ve a shaꞈ, teꞈ ve co ha a shaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ, co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh uiˍ la heh la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve hk'e, aˉ nyi haˉ teˇ haˉ maˇ k'a gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ awˬ to awˬ hoꞈ ha cawˬ ve hk'e awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve co ha teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha meuˆ keu laˇ taˍ ve co ha teꞈ ve chi teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh dawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui te ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ sheˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ leh, naˬ gu ve haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'a caˇ g'a gu g'a dawˬ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve na la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve pa taw, naˬ ve na la hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh g'aˇ va leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ biˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon, maˇ maˇ te tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ riꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.